Da li ste znali da kombinacija belog vina i ruzmarina može doneti neverovatne zdravstvene koristi? Ova čarobna kombinacija, korišćena vekovima u narodnoj medicini, pomaže u poboljšanju cirkulacije i jačanju imuniteta. Belo vino je bogato antioksidansima, kao što su resveratrol, polifenoli i flavonoidi, koji pomažu u širenju krvnih sudova. Ruzmarin dodatno stimuliše cirkulaciju zahvaljujući svojim eteričnim uljima koje sadrže kamfor, fineol i pinen. Zajedno belo vino i ruzmarin mogu pomoći u prevenciji proširenih vena i smanjenju oteklina i bolova u nogama. Antioksidansi u belom vinu jačaju imunni sistem, dok ruzmarin ima protivupalna i antimikrobna svojstva. Umereno konzumiranje belog vina smanjuje rizik od srčanih bolesti, dok ruzmarin poboljšava cirkulaciju i smanjuje upale. Ruzmarin ima umirujuća svojstva koja pomažu u smanjenju stresa i anksioznosti, dok belo vino opušta telo i um. Pripremite ovaj lekoviti napitak jednostavno. 50 grama ruzmarina prelijte litrom belog vina. Ostavite 15 dana da odstoji. Zatim procedite i uživajte u čašici pre obroka.